Сегодня мы собрались здесь для того, чтобы совершить религиозный обряд сагӀа и вручить работникам УКС «Зеленстрой» денежные премии от регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова. ЛадугӀу хӀума сери, вайн тахана день памяти и скорби, вайн нохчийн гӀам баланаш хуьйцуш, хан йохуш, юха вайн юкъахь бала шен тӀелоцуш, хьалха волуш, къонах волуш, хьадохуш ду. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цо хьалха а ваьлла, хӀара маршо яккхар бахьана долуш тахана вай вовшах а кхетта, вай кхин хьалха дӀа мел баханчарна тӀера сагӀа даккха, царна доӀа дан, ваханчу дийнахь цхьаьна а кхетта йиш йолуш ду вай. Ахьмад-Хьаьжин цӀарахочу фондо вайна тахана совгӀаташ даийтина, ахча даийтина, сайн цӀарах, шу массеран цӀарах, вай мехкан нана йолчу фондан куьйгалхо йолчу Жаманова Нисиевна, вай паччахьна, Дела реза хуьлда лаьа цунна, Дала аьтту боккха, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ва махкахьа маьршо, торхто дӀа а яьлла, хӀара къам охьатаьӀначу хенахь, и питана айдина, оцу питанан куьйга бехке болу нах шайн доьзалшца а, мехкан арахьа дӀабаханчул тӀаьхьа шен са, шен доьзал кхоа а ца беш, хьалха а ваьлла, ва махкана тӀебеана болу бала шена тӀе а лаьцна, Далла хьалха дӀавахана, Делаца ша йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушйина хила болчу къонахойх къонах ву Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ХӀара доккха совгӀат ду, Дала, везан Дела, сагӀа дойла хӀара Ахьмад-Хьаьжин тӀера. Ахьмад-Хьаьжин гӀазот Дала къобалдойла, Айманис, Рамзанас доуьйтуш долу сагӀа а Дала сагӀа дойла.